Hai, jadi hari ini aku mau rakit keyboard Noir Z1 karena banyak juga dari kalian yang request dan bikin aku penasaran sama performa keyboardnya. Apakah menarik? Langsung aja kita bahas. Pertama, kita rakit dulu keyboardnya. Di sini kita diberikan case foam berbahan poron yang sudah dilubangi untuk hot swap socket. Case foam ini berguna supaya sound profile tidak hollow. Lalu kita pasang PCB. Untuk PCB-nya sudah aku pasang PF foam dan stabilizer bawaan. PF foam ini fungsinya sama seperti switch pad lah. Kita hubungkan dulu kabel dari Dr. Bot ke PCB. Kalau sudah tinggal pasang ke case. Ukuran PCB-nya ini ngepas banget dengan case, jadi harus sedikit dipaksa gitu masangnya. Lanjut kita pasang platform berbahan poron. Aku rasa ketebalan platform ini sekitar 3 mm. Masalah foam keyboard ini udah lengkap deh. Untuk platnya diberikan dua pilihan, yaitu FR4 dan polikarbonat. Plat berbahan polikarbonat lebih flex jika dibanding FR4 dan lebih tebal juga, yaitu 1,5 mm. Sedangkan FR4 lebih tipis dengan ketebalan 1,2 mm dan pun lebih kaku. Tapi kalau dilihat FR4 ini lebih terasa mewah karena di setiap lubang untuk switch dikelilingi warna emas. Kedua plat pun memiliki sound profile yang berbeda. Tapi saat ini aku akan rakit dengan polikarbonat plat karena ingin mengincar soft typing feel. Selain plat, gasket pun kita diberikan dua opsi, yaitu silikon serta poron. Yang poron jelas lebih empuk dari silikon. Tapi kalau silikon lebih mudah dalam proses pemasangan dan bisa dilepas juga. Jadi untuk build kali ini aku pilih menggunakan gasket silikon. Cara pasangnya tinggal kalian pasang silikon gasket ke sisi atas dan bawah plat yang menonjol. Pasang di semua sisi lalu kita install plat ke bottom case. Setelah itu tinggal pasang top case dan tinggal dibaut. Untuk ngebaut kalian perlu balik keyboardnya karena lubang baut berada di bagian bawah. Pertama kita lap dulu nih aluminium wake-nya biar bisa dipakai ngaca. Kalau sudah tinggal baut di kedelapan sisi sampai kencang. Kalau sudah dibaut semua sudah jadi deh keyboardnya. Belum sih, kita harus balik lagi dan pasang switch serta keycaps. Untuk switchnya aku menggunakan Ako CS Crystal yang sudah di loop menggunakan Kretox 205 grade 0 serta film menggunakan Duroc VOA 0,3 mm. Gak ada alasan khusus sih memilih switch ini karena switch yang ada cuma itu dan Juice Black. Sedangkan Juice Black sudah dipakai buit berkali-kali. Mungkin kalian bosen juga lihat aku rakit pakai Juice Black. Sama, aku pun bosan. Kalau sudah dipasang semua, kita lanjut pasang keycaps. Keycaps yang aku pilih adalah Paradox GSA Dots. Alasan memilih keycaps ini tentu karena colorway-nya cocok. Cuma ini sih keycaps yang colorway-nya masuk, sisanya terang semua keycapsku. Sebenarnya sayang sih nggak pakai cherry profile karena ini kan short facing. Tapi nggak masalah, yang penting enak dipandang, ya nggak? Terakhir tinggal pasang knob. Untuk knob terdapat dua opsi, yaitu warna silver dan black. Aku pilih yang black karena lebih cocok dengan warna case. Keyboard sudah selesai dirakit, saatnya kita review. Mulai dari desain menurutku sih cakep. Warna abunya itu ngebuat Noir Z1 terlihat elegan. Pada bagian bawah pun ada chrome aluminium backwake yang bikin makin ganteng. Pada sisi depan hanya ada input Type-C. Untuk typing angle menurutku nyaman karena menggunakan sudut 7 derajat. Tapi sayangnya keyboard ini agak tinggi. Nggak sampai butuh rest sih, tapi lebih tinggi dari keyboard kebanyakan. Pada sisi kanan terdapat rotary knob dengan ukuran yang pas. Namun saat digunakan rasanya terlalu ringan. Build quality knob sih bagus, berasa solid. Apalagi kalau kita bahas build quality keseluruhan. Keyboard ini rigid banget, asli. Total berat setelah dibuat aja sampai 1,7 kg. Aku rasa build quality memang jadi salah satu poin penjualan Noir Z1. Ngebahas typing feel dengan konfigurasi PC plate dan silikon gasket menurutku sudah cukup soft, tapi nggak sampai flex. Mungkin kalau pakai poron gasket dan lepas platform bisa lebih empuk. Kalau aku bandingin sama Zoom 65 sih secara build quality lumayan jauh bagusan Z1. Tapi dua keyboard tersebut memang beda target pasar.
Kalau kalian cari keyboard multi layout atau warna-warna lucu dan mau rasain feel flex, memang zoom lebih baik. Tapi kalau cari keyboard dengan build quality ajib, paket pembelian lengkap karena sudah diberikan 2 macam plat dan 2 macam gasket, serta feel premium, kalian bisa lirik Noir Z1. Terlebih Noir punya varian Z2 kalau kalian butuh layout 75%. Satu hal lagi yang aku suka adalah knob dari Noir ini nggak mendem kayak zoom. Asli deh, aku berharap knob zoom kayak gini. Masalah sound profile aku nggak bisa komentar banyak, karena setiap build akan berbeda, tergantung konfigurasi plat, switch, keycaps, serta foam apa aja yang kalian pasang. Kalau buildku sih sound profile-nya seperti ini. Oke, itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran, bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Vainila, terima kasih.